Hallelujah. Hallelujah. Dumelang batho ba Bethlehem, batho ba Bohloko, batho ba Freestata, dumelang ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Ke mo batho ba re leboha Modimo re ntse re phela. Ke yona ntho e kgolo baratuwa re ntse re phela. Le ntse re phela. Ke rata ho dumedisa letsatsi la kasheno. Ke na le molaetsa o mokgutshwane e ke batlang ho kgothatsa ka ona. Ke batla o tshware mantswe ana ha o tsamaya mona o reng ditaba tse ding ha di na taba. E reng amen kaofela. Ditaba tse ding ha di na taba. Ha ba bue ka tsona ha ona taba. Ha ba sebe ka nna mara ha ona taba. Ditaba tse ding ha di na taba. Ditshebo tse ding ha di na taba. Lehloyo le leng ha le na taba. Hallelujah, hallelujah. Ke boleletse batho hore ha o no kgetha o ratwa ke mang, mara o ka kgetha ho ithata wena. Ha wena o itumela, ha wena o ithata, o hlotse. E reng amen kaofela. O na le temane ke ratang Bibeleng e reng ana o bone motswala o Elizabeth ke Luka chapter 1. E re eo a neng a bitswa nyopa. E reng amen kaofela. Because lefatsheng leo re phelang ho lona mathata a hao a fetoha lebitso la hao. Dintho tseo fetang ho tsona di fetoha lebitso la hao. Empa Modimo re bona Elizabeth eo a ne a bitswa nyopa, taba eo ha e sana taba. E reng amen kaofela baratuwa. Ke a o kgothatsa ke re ska ba wa emella ha o ka nka taba tsa batho di tlo fetoha dithaba. Dintho tse batho ba di buang ha di na matla o fihlela wena o di bua ho wena. E reng amen kaofela. Batho ba ka re o mofutsana, batho ba ka re wa sokola, ha ina matla o fihlela e bua ke wena. Batho ba bua ka wena, Modimo o bua le wena. Letsatsing la kasheno ke batla o kore ha ina taba. La batho ba utlisetsa ditaba o ba jwetsa o ska njwetsa ha ina taba. Ntho ba e buang ka nna ha ina taba. As long as ke pusha toro yaka la ba ka rutsa mahanyane. It's not about the pace, it's about the purpose. Slowly but surely you will get there. Le wena o ntso tlo popa. E reng amen kaofela. Ke re le wena o ntso tlo loka, le wena o ntso tlo feta. Ho na le montho e qalang teng ene re ke di bolele baratuwa mahala ha ona bohloko bo sa fuwang nako. Modimo ha no dumella pain ya sa efa expiry date. E reng amen kaofela. Ho keke wa dula ho le tjena. Hallelujah. Ho keke wa lla ka ho sa feleng. Letsatsi le a tla lo tlo bina hore ha ke hopola se entsweng ke morena a nkeke ka khutlela morao. O tla re jo ke mohlolo ha ke ratwa le nna ka rato le lekalo. Wa tseba lentswe lena la manna e ne fuwa ba Israele le hwatateng. The original meaning ya yona e re manna means what is this? Which means God has a way of blessing you with something that you cannot explain. Modimo tla o fa ntlo o ska kgolwa ke ha hao. E reng amen kaofela. Modimo tla o kenya ka ra office o ska kgolwa ke office ya hao. O re o mohau wa Modimo ke kwetsa ye kaka na ha isalong phihlela ke maketse fela. Ke bo ba buile mara ha ona taba. Ke batla o ko bue hore ha ona taba, taba tse ding bana beso ha di na taba. Tsamao lo robala taba tseo ha di na taba. E reng amen kaofela. Ha o fihla bosibo re ha le phirimile. O nne ha boroko ke lala ke mo tshepile ke ntate ya le. Hallelujah. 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 Taba kholo ko ntso phela. And how phele fela ntso phela. Wa tseba ha o ka utlwa bohloko o tsebe wa phela. Wa tseba batho ba ha motho a le sepetlele ha motšhino o tsamaya straight o bona na le ntho tsa mamona ka ke screen ha ile straight le doctor di tsitsinya hlo ba re wa tsamaya mara ha ina le di up and downs o ntsa phela. Ha e ka bona bophelo ba ho bona le di ups and downs, it's a sign that you are still. E reng amen kaofela. Ho bohloko mara ntse ke phela. Ho bohloko mara ntse ke phela. Ha ke phele fela ke ntse ke phela. Ke rutile batho ke re ha o shebella wrestling
I swan in the boxing. Wrestling, Hamotau dia, Bamoduma Laudula di. I get a little labor. Marhamotau Dulaudimo. Motana ada yeme wan warif, Uka fat, Ushapa fat. Ha bala, ha shebasin nata seudima how. Ushabile yo respond. How ka wasi khonu yema, marawa khona huraha. Ntwa, hai so fail. Ke batla re jwetse Satan le ba loyore re limetse marantwa ha iso fe I'm still kicking e ring amen ka ofe ke fella tso ke mosebetsi marantse ke phela ke fella tso ke lenyalo marantse ke phela taba tseding adina taba tsa mokala fatshe o ska dumela au siri ke bona ke bona bomme ba bangata ska dumela motho o threaten ka poverty au threaten ha ibo tlamelo lo kala mokhukhung it's okay o mo jwetse I was there before I don't mind starting afresh o ska dumela abuse ka bakala hore ho na le tlama re philele lifestyle re preserve our lives kadula le abuse obane o reketse koloi ya sebophelo e ringa mene ka ofela ene rona re sa khothatsa bomme go ba emele o rekelwa re khothatsa bomme go ba ikemele ba ithekele dikoloi a di rekwe ka ditedu a di rekwe ka di muscles di rekwa ka character. If you have a character you can achieve whatever you want. Ona le ntho tse ding ha o ka di mamela ha o sa tla khona o ya pele ba rola ka bana le racism e nngwe ya dinkankane tse ding dinkankane tse di 5 tse ding tse di tswa line ile stadium o ska mo 2 ya tswa 3 hona le 1 ya tatamala ha etsu ha ba re ba lo e checka Melkano ba thola gore advantage ya yona ha e utlwe ditsebe now tse 4 di discourage it in negative words because how entertain and turn negative ya affect your pace hona le ntho tse ding di etse ka ha di yon tse di te e ringa mene ka ofela watsiba hore morena Jesu o tsibile from day 1 ori Judas ke tsotsi mara aska ba abdila le yena ba ditaba tse ding adina taba batho o ba rate o ntsotsi ba ha ba o batla o ba dumedise o ntsotsi ba merero ya bona e ringa mene ka ofela e re ke le rute modimo ha no bola di ratsa hao tlabele di ko bona boholo ba hae ha hona tafole e ka tekwang ho sena dira o keke wa phela bophelo bo senang opposition only in the right position only in the right position you provoke opposition but opposition is a sign that you are moving forward. Refuse to give up. Ba re tsasilele ba le bathola a rabbit mutlanyana o tshwerwe ke lion. How about research? How can a rabbit who is so fast, it's so tau that is so slow? The lion can roar until the rabbit forgets that it can run. The lion can roar until the rabbit forgets that you can run. But to Baba will destroy, but Baba distract when I destroy. That is why Kibaka and O cancel and about to boat is and the dab. I ring a medical fail. I can't go fell like Bakoti, Hakibakoti. I mean a Limo Maubani, Scanjuataka Geno, Negilisiko. I'm not part of the meeting, I'm not part of the cover. Taba Teding. I can't go fell, I not dab. Lintoba Bulekalinyalo, how I not dab. Lintoba Bulekamabaka, I not dab. Taba Teding. I did not dab. Hallelujah. I get go fell haina dab. Leona yonze ba sharaka na Facebook haina dab. Leona nze ba be status sing haina dab. Marataba yaka fatsin le. You regirate Jesu. Luci bisa ba Jesu. Tabo. Ebono huya na ringa me go fell. Kiraka mina toko re hakiri horoya hana. Uricha. Again. I'm going to top it out again. Out again. Hallelujah. We are Tepahana. Yatsiba di puile hampe mahona taba. Iringa medical fail. Umamile felle mo ke tsamaya. O la shema banata. Imana ya tsamaisa.
Ke Jesu ke monga tsela o sa tla baballa. Hallelujah. I get it to the general yona yo haina taba. Leona ntse ba poster ka yona haina taba mana. Leona ntse ba bua ka yona ba ro scope la pa ba ro etsa haina taba. Modimo wa hao wa tshepa. Hona le before, hona le after. And the batho ba tseba yo before, they don't know yo after. When God is done, everyone will testify. Modimo khona ho repackage ba ho reintroduce. Modimo khona ho repackage about reintroduce to the same people who rejected you. About Sheba Barakimang or Omo Hawa Motibo. He lifted me up from the deep muddy clay and he planted my feet on the King's highway. And that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted me up. I get to I can see by saying, Marako Ichwete Kashino, Leona you. I not ring a medical fail. Roba Lonzoti, but Danielo La Khale di Daudin Teddy Pin. Odima Tobula di Dauto Bulai appetite yato. He called Dula Loe, Nadisa Hodu. Omane bamo tsepile bakeke ba swaba ere bibele bamo tsepile ba jolo ka thaba ya Sione ekeke benya ba ya sisinye mina thoko ba sana ho katla maru ba fitla le dififo re se tswalle sa Jesu asina usuta ba sa rato le malaka le hane ka fola empa ba haile bone khogotha le shesa ka mefa ba marba buile marataba yeo haina taba ba sebile marataba yeo. I get it go fella Leona yo haina taba Leona yo haina taba. What's about with Josepha? Ola kena trongo nga sa reipa. Mara mosadi wa farwa itso mo reipi. Mara modimo aska cancel case ya increase a craze. Una le nako modimo tla ba tlolla ba tshwere case ya ba o fa craze. And ha peta a tloa ka ra prison aya ka ra palace. Because there is always an appointment after the disappointment. But I khothatse hore ska ba shwa ke ntho tse batho ba di buile. Haebe ha o modimo ntho o e buang ha se final say. E ringa mene kaofela. Haebe fela ha o modimo la o ka nseba ha o no mpolaya. You are not God. That is why le line on mercy ha tshware phala because ha se referee. Ke modimo fela mo letsa phala and umu Jehovah e vule minyango. Ageko ongafala ashani ke batla hore le kwaleditse be to negativity and le bule mahlo to positivity. The entertainer dintho tse wrong and that is why they entangle e ringa mane kaofela ke a tseba mantswe ya batho a bohloko mara bebele ro ska tshaba mantswe ya bona hobane o tshwere lentswe la hae ore lentswe la hao ke le bone maotong aka ke le seditse leng yaka letsatsi la ka sheno ke a go khothatsa modimo tlo araba le ka bana ba hao tse sa etsagalang ho wena di tla etsala ho bana ba hao modimo tla o hlolofatsa ore Davida not maybe surely goodness and mercy shall follow me not only on Sunday all the days of my life. Let's say like a sheno ha ke tsibu utlwile ditaba mara na ke tlisitse taba ere hona le modimo le hodimo ya sa robaleng ya sa wotsele o re ho Jeremiah before you were formed in your mother's womb I knew you. But to batsiba where you were raised they don't know where you were made. Like about who let you futsane mara ha wa manufacture ho bona like o dula ka ra mokhukhu mara wena ha o wona e ringa mene kaofela. And your situation is not permanent. There's gonna be a turnaround. There's gonna be a turnaround. After this gathering, there's gonna be a turnaround. In your family, there's gonna be a turnaround. In your marriage, there's gonna be a turnaround. Hallelujah. One more push. Hallelujah. Hallelujah. I don't go fella. Leona yo.
ha ena taba. Ke batla o bue ka attitude go le yona eo. Ha ena taba, ha ena taba. Ska njwetsa go ba itseng ha ona taba. Ba sa mpatleng ba tla bua ke right ka nna le yona eo. Ha ena taba. Ba le atumele hanyane ke batla o rapela le lona pele ke tsama. Taba eo ha ena taba. Whose report do you believe? I believe the report of God. Ki dumela se buang ke morena. Ha ke dumele se buang ke batho, se buang ke morena. Re Bibele ha kwala ha ona motho ya tla bula. Me ha bula ha ona motho ya tla kwala. Kopa hohle mo lenteng ha o ka iketsetsa monyetla wa kwala mahlore a rapela. Ke kopa o kwale mahlore a rapela. Re ke role ka tiba ka mona. Taba eo haina taba. Auswa ka le yona eo ba e buleng ka wena. Modimo re haina taba. Batho ba o ba entse hantle o ba hodiseditse bana ka sheno ba o bua hampe ha ona taba. Ba ba o ba kentse mosebetsing ka sheno ba batla ho ntsha wena ha ona taba. Ha taba. Ska kena ditabeng o ba jwetse go le yona taba eo. Ha taba. Re kwala mahlo ke a rapela. Modimo le hodimo ka lebitso la morena Jesu. Ke sena setjhaba sa hao, ke sena Modimo wa ka lefa la hao, ke bua tlhonolofatso, ke bua tshireletso ya hao. Ba tlhonolofatso ba pate ka tlasa madi a morena Jesu. Ditaba tse ba di utlwileng Modimo wa ka di sketsa ba fetoela taba, di sketsa ba fetoela Modimo wa ka tsietsi tsa ba ema ka pele. Ba tlhonolofatse o ba phahamise lebitso la ntate, lebitso la mora le la moyo halalela. Shapela morena Jesu Kriste maswa maholo.